mačči d izli. Mačči d izli seg wayen cnan neɣ seg wayen ssefran. Ar kra, ccnawi-nsen ddant d tudert-nsen. I yeffren ur d-yeḍhir mačči d izli. Kul wa amek i s-tenɣel tegdurt ɣef ccna. D tidara ufus, d tidara n tudert neɣ d tidara n wul. Tudert yiwet, ajerreb yemxalaf, leɛwam sɣaren u sɣarayen. Yal tikkelt, ad neqqel i usefru, ad nẓer tudert n bab-is. Ahat, mačči akken i t-id-yenna i d as-nesla. Mačči d izli. Atayen tayiwsen-a, yedda gar yiccer d uksum. Atayen tayiwsen-a, yedda gar yiccer d uksum. Susmeɣ d nekk i yerḥan, ttruɣ nnan-as d amcum. Ṣṣber ur yekkis lemḥan, yessimɣur kan deg unezgum. Yefka-yi ṭṭan d amessas, ɣef yiẓri-w teɣli-d tagut. Yefka-yi ṭṭan d amessas, ɣef yiẓri-w teɣli-d tagut. Aseggas mačči d yiwen wass, d ul-iw i yeẓran d acu-t. Ma nniɣ-d ad d-ɣlint tuɣmas, ma susmeɣ ugadeɣ lmut. Leɣrib-nni lkanun, weḥceɣ am wansi ur yelli. Leɣrib-nni lkanun, weḥceɣ am wansi ur yelli. Yella kra i yettraǧu, ḥulfaɣ kan s kra d-yili. Lexyal-is i yettɛussu, yeṭṭafar-iyi am tili. Si 76 ar ass-a, tarbaɛt Ideflawen mazal ad cennun. Ass yessekser, ass yessawen, luḍa d liser jjment wallen. D iseggasen n tmenna, usuter, d leɛtab ur teɣleḍ tarwiḥt. D iseggasen n icewwiqen ɣef lemḥayen izedlen tallit, ɣef ddunit, ɣef talliyin deg yiwen nesɛedda tazɣayt, mačči d izli. Iseggasen n 70 i d-nnulfant aṭas n trebbuyaɛ n ccna, kra dument, kra am acemma. Refdent isefra nniḍen, tilufa nniḍen. Qqaren semmeḍ wedfel, aḍar ileḥḥu-yas, mi s-nezdew, tissit-is tneggi d leɛwanṣer. Yiḍ-agi, amacahu ɣef terbaɛt n Ideflawen. Mselxir fell-awen, mselxir Ɛli. Mačči d izli. Azul fell-awen. Azul fell-ak, Arezqi, ameddakel-nneɣ Maziɣ. Bla ma ttuɣ imsefliden, kra n wanda d-smeḥsisen lawan-agi. S lferḥ d ameqqran si d-rriɣ tiɣri n nnuba-agi-nwen imi d-tessawlem, mačči d izli. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi txemmem ar ɣur-i. Ayen umi zemreɣ ɣef iseqsiyen ara d-tefkem, ad d-jawbeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛli, teẓriḍ aql-aɣ tura deg useggas ma yehwa-yak, 2011, yekcem useggas ajdid. Tura Ɛli, ma tmuqleḍ akka, ibda useggas, acḥal i tura aseggas-nni deg mi icennu Ɛli Ideflawen? Acḥal iseggasen, ilaq ad d-afeɣ leḥsab. Alors donc, llant tlata temsal ɣef useqsi-agi d-tefkiḍ akka. Llant tlata temsal ɣef useqsi-agi d-tefkiḍ akka. Tamezwarut, melmi bdiɣ ccna, deg useggas n 70, zemreɣ ad d-iniɣ vers 74, 75. Weḥd-k imir-nni neɣ? Akken d imi bdiɣ, mmugreɣ Zahir Ɛeǧǧu, ukud lliɣ ar tura mazal-aɣ akken. Lḥasen Uzyan, d amedyaz, netta i ixedmen ṭṭaqa di tmedyazt n terbaɛt Ideflawen. Ihi nemlal deg useggas n 76. Donc, Ideflawen, din i bdan, deg useggas n 76. D acu kan, ur nettwassen ara mliḥ di lweqt-nni, imir i d-nlul, imir i d-nefruri. Di 76? Di 76. Nexdem akka kra les soirées, irkelli les galas, timeɣriwin, abeɛda di tesdawiyin, dans l'université. Asmi i tendeh deg useggas n 80, dinna i d-nban akter. Llant trebbuyaɛ nniḍen, Inaṣliyen, Igudar, aṭas i yellan, Icenwiyen. Ma d ayen yeɛnan tasfift, neɣ la cassette, lweqt-nni ulac les CD, armi d aseggas n 83 i d-yeffeɣ le CD, enfin, la cassette tamezwarut. D annect-agi i d-nniɣ i tazwara, melmi nebda ccna, llan tlata iḥricen. Aḥric-agi nebda abeɛda ccna weḥd-neɣ. Wis sin, d win i d-neffeɣ ar unnar, donc les galas, les émissions de radio, di lweqt-nni. Aḥric wis tlata, mi d-teffeɣ la cassette tamenzut, deg useggas n 83, dɣa d Izem i tt-id-issufɣen di lweqt-nni. Acu kan, nuɣal Ɛli, donc, yiwet yiwet kan ihi, mi tenniḍ-d deg useggas n 76 i d-temyagarem keččini, Zahir Ɛeǧǧu, akka. Akked Lḥasen Uzyan. Lḥasen Uzyan, ur d-yefkan isem-agi Ideflawen i le groupe. Akin, neqqim am akka, neqqim akka tura. Nettemxemmam, d amek, d akin, d akka, mačči d akka. Yuɣal nniɣ-as ma nsemma i yiman-nneɣ Arrac Ideflawen. Di tazwara yella isem Arrac Ideflawen. Les enfants des neiges. Ayɣer Ideflawen? Bon, qui dit neige dit montagne, dit montagnard, donc, mi ara d-tiniḍ Ideflawen, tamezwarut ad twaliḍ idurar. Imi nekkni syin i d-nekka, d imesdurar, ihi nerra ddehn-nneɣ ɣer wayagi. Ar taggara, asmi i newwi tasfift tamenzut ar uxxam n ṛṛadyu tis snat di Lezzayer, ur cfiɣ ara anwa i yellan lweqt-nni directeur, parce que aṭas ayagi tura. Yuɣal nutni kan weḥd-sen, rran isem Ideflawen, kksen Arrac Ideflawen. Arrac Ideflawen, kksen-t. Bon, lukan d lebɣi, mer i t-ǧǧan axir akken yella, akken i t-nebɣa nekkni. Meɛna, imi ɣ-ǧǧan Ideflawen-nni, ddeqs. Yelha. Ideflawen, yesmeḍ lḥal, Ɛli Ideflawen. Tasmuḍi. Tasmuḍi. Tasmuḍi tettrusu, yemneɛ lḥamu. Zemreɣ ad k-d-iniɣ i snat. Ala win yettazzalen, tḥawṣen irgazen widak ur nuklal ara. Ala win yettazzalen, tḥawṣen irgazen widak ur nuklal ara. Teǧǧiḍ-d ulawen cergen, d lexwaṭer gersen, lweḥc almi d tiwwura, lweḥc almi d tiwwura. Akka, 76, 78. 78? Akka. Donc déjà, lweqt-nni timsal feg tcennum, timsal yeɛnan idles, yeɛnan, Lweqt-nni yeṣɛeb lḥal mliḥ, mačči am tura. Ilaq ad d-tafeḍ amek ara tesɛeddiḍ awal i tebɣiḍ ad d-tefkeḍ i ugdud. D'ailleurs, c'est pour ça, at zik, ma bedreɣ-d Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, neɣ wiyiḍ i t-yecban. Ṭṭaqa deg-sen, tizlatin-nsen, ma terriḍ ddehn-ik, ttmettilen aṭas s leḍyur, axaṭer ur zmiren ara ad d-inin ayen akken bɣan ad t-id-inin kan akka, massa neqqar-it-id. Nekni neɛreḍ, mačči ḥala nekni, d'ailleurs, llan wiyiḍ, tirebbuyaɛ i d-innulfan i lweqt-nni. On voulait éviter amettel ar ṭṭir, ar babaɣayu, neɣ ar tsekkurt, neɣ ar wayeḍ. Nebɣa, i wakken, mi ara nebɣa ad d-nini kra, ilaq ad t-id-nini. Bon, yewɛer d ṣṣeḥ, yewɛer-aɣ mliḥ i lweqt-nni, yeṣɛeb-aɣ. Mais d acu, nessaweḍ armi d imi i d-ilḥeq lweqt am teswiɛt-agi i nettɛici tura. Ayen tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ad t-id-tiniḍ, ulac wara k-inin acimi. Tiktiwin ddant yid-sen mi d-nuki, dayen leqlam ur yuzzil ara. Ma d nekkni ala asawen s titi, wissen ad d-afen kra ineggura. Tiktiwin ddant yid-sen mi d-nuki, dayen leqlam ur yuzzil ara. Ma d nekkni ala asawen s titi, wissen ad d-afen kra ineggura. La s-neqqar lawan yettazalen, tḥewṣeḍ irgazen, widak ur nuklal ara. Teǧǧiḍ-d ulawen cerrgen, lexwaṭer gersen, lweḥc armi d tiwwura. Ɣezzif usefru. Nexdem tinna, lbaz. Amek ara s-nini yemma-s, yiwen lewḥid i tesɛa. Amek ara nmager tullas yeǧǧlen ur sɛant dderya. Lbaz yeqdi-t weḥlalas, yeqda-ɣ irkut mi s-nesla. Yesni maca miyiḍ, teḥzen tegnawt-iw imir. Yeɣli-d lweḥc d usemmiḍ, sersen-d fell-aɣ tasusmi. Kul tasa ikcem-itt lɣiḍ, kul afus yuɣal f imi. Kul tasa ikcem-itt lɣiḍ, kul afus yuɣal f imi. Yeffeɣ-d ṣṣut deg durar, yettcerrig deg wulawen. Aḥnin yerfed s lecfar, yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Yeffeɣ-d ṣṣut deg durar, yettcerrig deg wulawen. Aḥnin yerfed s lecfar, yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Lbaz i yekker uɣebbar, ɛerḍen-t-id deg wafriwen. Lbaz i yekker uɣebbar, ɛerḍen-t-id deg wafriwen. Taɣect-agi daɣen tesɛa lmeɛna-ines. Ur nebɣi ara ad d-nebder isem n win ifi i tt-necna. Mačči ur nebɣi ara ad t-id-nebder axaṭer, d'ailleurs, la preuve necna fell-as. D acu, nufa ma ur d-nebdir ara isem n yiwen i tesɛa aṭas n wazal, taɣect-nni neɣ asefru-nni, wala ma tbedreḍ-t-id. Ayɣer? Ma nniɣ-d Ɛmiruc, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ɛmiruc yeqdi-t weḥlalas, yeqda ɣer kit mi s-nesla. Donc taɣect-nni teqqim d taɣect ɣef Ɛmiruc. Ma nniɣ-d Lwennas yeqdi-t weḥlalas, yeqda akk i tmi-s-nesla. Donc taɣect-nni mexdumet i Lwennas, Allah yerḥem. Donc ur nebɣi ara ad nebder isem, i wakken justement kra n win yettwaḥuzen, tzemreḍ taɣect-nni ad tt-tmetleḍ ar ɣur-s. Donc elle est valable pour tous les combattants i yeɣlin ɣef temsalt-agi n tmaziɣt. Amek ara s-nini yemma-s, yiwen lewḥid ay tesɛa? Amek ara nmager tullas, yeǧǧlen ur sɛint dderya? Amek ara s-nini yemma-s, yiwen lewḥid ay tesɛa? Amek ara nmager tullas, yeǧǧlen ur sɛint dderya? Lbaz yeqdi-t weḥlalas, yeqleɛ akk i tmi-s-nesla. Lbaz yeqdi-t weḥlalas, yeqleɛ akk i tmi-s-nesla. Deg lweqt-nni, iwɛer-awen ad tecnum sur scène, iwɛer-awen ad teddu? Iwɛer, mais nettnamar ula d nekkni, xas akken iwɛer, ben nettnamar, yiwwas aɣ-awin, yiwwas aɣ-d-regmen, yiwwas aɣ-awin la police, après aɣ-d-serrḥen. Et puis voilà, ben, c'est un combat, il faut accepter. Voilà. Donc, lweqt-nni ugar ukli, bon, à part Ideflawen, donc, llan ahat wiyaḍ, le groupe en parallèle. Llan wiyaḍ. Zemreɣ ad d-bedreɣ Imaziɣen Imula, Imnayen, Igudar, Isulas, Icenwiyen. Kul wa d acu n ssebba i si ur yessaweḍ ara i wakken ad ikemmel ccna ar ass-a. Mkul ma d-nebder n yebrir n 80. Zemreɣ ad d-iniɣ, xas ma tarbaɛt Ideflawen tebda tikli di ccna, nezga di tesdawiyin n Lezzayer, u nruḥ. Ɛeddan tlata Ideflawen, la génération-nneɣ, gad yellan d rrehṭ-nneɣ. D-mmektiḍ tafsut n 80. Da lliɣ. I lweqt-nni, le groupe i icennun idles, i icennun, ttwaḥersem ara imir-nni? Acu kan umi yeqqur uqerru, yettaẓ ɣer zdat, yella. Di lweqt-nni, yettili, parce que mazal-aɣ neddukel akk ussan-nni. Ṭar kul wa d anda i Nekk ad twaliḍ. Di tmurt ciṭuḥ di alma d Bixfer. Voilà. Mais acḥal i d-telḥam, Ɛli, groupe Ideflawen? Acḥal i d-telḥam iseggasen? Xaṭer après yuɣal Ɛli Ideflawen. Ih, tura winna, wallah, ar kan D'abord, lḥal, ad uɣaleɣ ad semmiɣ iman-iw Ali Ideflawen. Ala, tarbaɛt Ideflawen, nekk lebɣi-inu ad teqqim d tarbaɛt di tmeɣra, xaṭer yeṭṭef-it lḥal. Lezzayer, xas weḥd-i. Donc, Ideflawen, xaṭer ma Ali Ideflawen, Ali Ideflawen, donc, Yakk les groupes yellan ma yehwa-yak, n tallit. Deg wul, neɣ di lxedma, deg usnulfu n tezlatin i d-nesnulfuy. Mi d-ixdem asefru, ad sɛuɣ, ad s-ceggɛeɣ un email, ad d-ixdem asefru ɣef tikti-nni i s-d-fkiɣ. Ṣafi, ɣer wayeḍ. Mi nettebda. kan weḥd-i, ixef-iw mi neqqim deg-s nettru. Nna-d Ɛli, seg ineggura, netta d Ɛli Ideflawen, d netta. Ur d-qqareɣ ara izem. Les normes de la chose. Ur k-ittcawar ara. Donc ad yerr isem Ɛli Ideflawen axaṭer akken i s-yeɛǧeb, ur k-ittcawar ara. Wagi diri-t, diri-t mliḥ, mliḥ. Ama i netta, en tant qu'édition, ama i ufennan. J'espère, wigi akka i ixeddmen lecɣal-agi, j'espère ad uɣalen ad fehmen timsal. Donc, leḥsab lehdur-ik, Ɛli, mazal-it, mazal-it, mazal-it. Tura ad k-d-sfehmeɣ amek. Justement, xemmeɣ-as i taluft-agi. Semlil ara, parce que lweqt-nni aṭas. Di Lezzayer mi yeɛya ciṭuḥ. Akken truḥ lbnat. Malgré tout cela, jebdeɣ iman-iw weḥd-i. Donc, am akken qqaren s tṛumit, j'ai gardé la présence du groupe Ideflawen. I wakken ccɣel-agi. Donc, il y a même une complicité. Acḥal n tikkal, nniḍen, parce que Meẓyan, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est pas parce que ara yezmir ara. Ala, xas weḥd-i ad kemmleɣ. Et c'est une façon de maintenir justement ce nom. Yewɛer, yewɛer. Ur yeshil ara. Ɛaceɣ-t, yeṣɛeb-iyi mliḥ, mais Deg wasmi yezga ziɣ d amecṭuḥ. Mriɣ teffeɣ-d yettruẓ tuɣmas. Ruḥ i cfiɣ. Mačči d yiwen ad s-tecfuḍ. Anda, Il y en a eu. Mačči Iseg le spectacle ki fiɣ yiwen yecfu Ɛli, i k-iṛuḥ kan ad d-yemmekti. Ur cukkeɣ ara llan. Ǧǧan d tid i ɣ-d-yernan lǧehd i wakken ad nexdem. Acu n ccwal? Mi ara truḥ useggas, on devait chanter Gwenna. Les groupes i yellan. Nekk neqqim-d rebɛa. Yenna-d programme, ur tettɣenniḍ ara. Nord, ur tettekkiḍ ara. Akka. Yerna d aqbayli. Yerbeḥ. Les groupes-nni-nneɣ i yellan dinna, llan wagad i d-iṭṭfen afus, i d-ifkan tayet, ṭṭaqa deg-sen fkan, ur ttuḥettmen ara i wakken ad fken tayet. Ulac. Nekkni ur nettekki ara, ad neffeɣ akk. Nniɣ-as oui, nniɣ-as ad ɣenniɣ, mais C'est jamais. Wet ad wteɣ. Et ça, c'est un truc, une rencontre que j'oublierai jamais de ma vie. Ɣef yiṭij mi d-yuli, nefreḥ d ass i d- Amek ara telḥu s trugza neɣ s lillu, ay aḥnin ay aruḥu. Amek ara telḥu s trugza. Di la salle Atlas di Lezzayer, yella lɣaci teččur mliḥ, terna meqqret. Ferḥat, inna-k première partie, anna yerbeḥ. Asmi nɣenna belli imdanen akk i d-yusan, belli llan Ideflawen, ẓran kan Imaziɣen. Donc, découvert un groupe. D'abord, ça, nouveau, kfa, imdanen qqaren rnut-d kra n tuɣac, mazal ur tettruḥum ara. Donc, ça m'a marqué. Que j'oublierai pas. Mačči d lgara-nwen yerna winna? Anɛam? Mačči nwen lgara-nni? Mačči nneɣ. Llant, llant, llant. Ar ass-a mazal ḥemmlen-tent medden. Rebbi s lejdari. S lejdari. Ulac, ur nesɛi ara kra n tmura anda yettili. Ula dagi, nesɛa dagi nekkni. Mi ddiɣ ɣer lxeṭba, ad iruḥ iqqar-aɣ-d lxeṭba di lweqt-nni. Iban d lekdeb. Lexrif ur t-nesɛi ara di ccetwa. Imdanen ḥemmlen akk lecɣal-agi lweqt-nni. Taki leḥlu lweqt-nni di tesdawit. Ah, ula Album wis sin, ad tsemmiḍ. D wis sin wagi. D amezwaru. Amezwaru, toujours amezwaru. Akka. Anda tella taɣect-nni daɣen i ḥemmlen s aṭas yimdanen. Tin ad ǧǧet abrid ad nɛeddi. Ur tufiḍ d acu i d-wwin. D acu ttnadiɣ ala tati wanana. Sɛiɣ kra i yeddem ad t-id-ggeɣ deg lsin. Mi ara tḥebsem ṛṛuḥ. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Necna-tt tinna di lweqt-nni, d yiwet n tezlit ara d-iffɣen. Donc, ar zdat. Neǧǧa-tt. 88 i d-teffeɣ tinna. 88. Donc, ma nɛedda, donc, toujours Ideflawen. Oui. 30 ans ar deffir. Mazal xir ar zdat, bien sûr. D ayen i nessaram. I d-tewwim kunwi s Ideflawen. Après, la tin-nsen, teffɣem di kra, d ndama, déception, neɣ d Déception. Déception, vraiment, yesɛa. Walaɣ ara anda ayen nexdem, nexdem-it seg wul. Ad d-ɣriḍ avec un éditeur, ur yettak ara azal i wayen txeddmeḍ. Et tout ça, bon, c'est vrai, c'est des déceptions. Mais déception. Tesdawit, ahat yella lxilaf. Ulama aseggas-agi kan iɛeddan, mois de mai, neɣ dagi di belli bedden, qeddcen ɣef wayen yeɛnan taluft-agi-nneɣ n tmaziɣt, teqbaylit, qeddcen. Tasdawit ur tettagad ara. Mais il faut rentrer dedans. Ilaq ad tkecmeḍ ar gar-asen, ad teqqimeḍ yid-sen, ad twaliḍ. Belli tzemreḍ ad tgeḍ. Voilà, et je leur tire chapeau. Ijbed aɣummu di ccetwa, anebdu yeḥma ixeddem. Tura ay at Ṛebbi. Démocratie. Kkat ṭṭbel i lɣaci, ceṭṭḥen. ara di ccetwa taɣeddiwt s leǧbari. Ɣur-neɣ lgaz di ṣṣeḥra. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Tamurt d tineslemt tura, ters-d ṛṛeḥma, tbeddel tira d tira. Tbeddel tira d tirni. Xedmet kan fekt-aɣ lehna. Xas ma ur d-iban ara, mais yella. C'est vrai, le public. Wukud i d-nekker, ama yezla. I d-nekker, akken i nettemsetbaɛ, c'est une génération qui est toujours, qui a été, qui est. Ad nuɣal ciṭuḥ. Kecmeḍ ɣer tesdawit, ad teqqimeḍ d warrac i yesɛan 20, 22 sna. Meḍɛuf. Ruḥen ar tesdawit, kul yiwen d acu n ssebba i s-yekcim. Agi, c'est un constat. Berra yewɛer, berra yewɛer, seg berra, mi ara teffɣeḍ. Amek ara tesrewteḍ? Berra n unnar ur tezmireḍ. Ur tecnam? Akken nmelleḥ. Ula d tinna. Hada lɣaci iḥemmel. C'est une chanson d'amour, mais ur msefhamen ara, yuɣal tegra-d di nndama. Non, xaṭer almi d taggara, d taggara. Ass n uzyan. Uzyan. Akka. I ixedmen asefru-agi. Wamma, asmi yella meẓẓiy, yemken waqila yesɛa 22 neɣ 23 sna di leɛmer-is, ixdem yiwen usefru nniḍen. Célibataire. D yiwen anda wagi d di lweqt-nni mi yexdem, aweḍ ara ar wanda yesɛa dderya, i wakken Kem-iṣebben. Kem